almarhum ini, almarhumah, dia hafal itu. Laqad ja'akum. Jarang orang yang umurnya sampai 100 tahun itu tidak hafal laqad ja'akum. Sebab memang itu jaminan. Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran Surat Taubah tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan panjangkan umurnya. Gitu. Jadi, iyatu paddoangeng pappalampe sunge. Apa tellu mi tu ko uruntu ya ko kitta e, Pak, ko pappalampe sunge. Nomor siddi, dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Itu tadi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Yang kedua, sujud terakhir pada rakaat terakhir, tarwih terakhir. Jadi, tarawih paccappureng, sujud paccappureng. Itu. Jadi, di situ kita minta kepada Allah supaya kita bisa mendapati tarwih pertama di tahun depan. Insya Allah itu masih sambung itu. Oke, kemudian yang ketiga adalah pada saat pelaksanaan sembelihan kurban. Ya ko to makkaroba. Ya ko napalennani pisona imangnge okko paggere, okko yawana alonna sapi meloe nagere, di situ kita berdoa. Makanya diminta untuk berkumpul. De nakkeda lo mite sapimmu, tapi di situ kita berdoa. Nasaba magai, hampir semua ibadah itu tidak bisa menyamai kecepatan ibadah kurban. Pak, makkedai Nabitta, iya ko nagere i tauwe sapi karobae, pas makkanre pisona, namassu darana, depa nemmitti, depa nadapi tanae darana iya tu nemmitti e, lettu'ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Itu cepatnya ke atas itu. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, kita sudah membacakan surah Yasin pada alena almarhumah. Jadi, alhamdulillah, siddi barakka maraja narekko tassiddi tau engka lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala, kemudian kita membacakan surah Yasin. Nasaba iyatu tau matewe hanya usianya yang tertutup, tapi kitab catatan amal atau buku rekeningnya itu tidak tertutup. Makanya maupa ite narekko masijai mate, nasaba dosanya bisa berhenti, tapi amalnya terus masuk. Mega wija-wija nasalai, beliau memiliki umur yang luar biasa, hampir 100 tahun ya. Alhamdulillah, nalengi pappedalle Puang Allah Ta'ala umuru, mudah-mudahan napabarakai Puang Allah Ta'ala. Kemudian, upasangi makkeda iyatu tau matewe, namo mega amalana, namo pekko eganna pakkasiwianna, tetap tidak cukup. Nasaba iyami maladde ilau pammase. Makanya tadi kita hadir, ada ratusan orang yang sempat hadir. Ya, ko iye tauwe bersamaan membacakan surah Yasin, kemudian kita niatkan pahalanya kepada almarhum, itu luar biasa. Makanya itu pesanna Nabitta, "Laqqinu mautakum bi suratil Yasin, li'annahu suratul Yasin qulubul Quran." Bacangi orang yang sakarat. Al-mauta itu bisa dimaknai orang yang akan meninggal dan juga orang yang sudah meninggal. Makanya, "Laqqinu mautakum." Jadi, bacakan orang yang mati di antara kamu itu surah Yasin. Nasaba iyaro surah Yasin naseng Nabitta, qulubul Quran, jantunna Quran. Di hadis yang lain, Nabi mengatakan, "Man qara'a surat Yasin," siapa yang membaca surah Yasin satu kali pada malam Jumat, ini bertepatan dengan malam Jumat, siapa yang membaca satu kali pada malam Jumat, maka itu sama dengan membaca, menghatamkan Al-Quran 30 juz sebanyak 10 kali. Itu hadis dari Aisyah. Namun hadis ini ada ulama menganggap ini hadis lemah. Tapi hadis lemah itu diamalkan dalam rangka fadailul amal. Nah, itu penting. Makanya, ya, ko wenni Jumai sebenarnya ada dua surah itu yang bagus kita baca pada malam Jumat. Yang pertama adalah Suratul Kahfi. Iyaro Suratul Kahfi itu adalah nur, cahaya, dan juga menghindarkan orang dari kemunafikan dan kemusyrikan. Bahkan makkeda Nabitta, Na nigi-nigi tau mapalai 10 ayat pertama. Jadi ayat 1 lettu 10 di Suratul Kahfi, makkedai Nabitta, maka dia terhindar dari fitnatud dajjal. De nakennai petennana Dajjal. Makanya saya wasiatkan, upasangi pada kesempatan ini, tausahakangi anakta tasuroi mapalai. Anak-anak kita 10 ayat pertama Suratul Kahfi, insya Allah tidak akan kena fitnatud dajjal. Karena ini kata Nabi yang menjadi benteng. Makanya, de nakkeda ibacai, ya apalagi. Jadi harus dihafal. Makanya 10 ayat pertama. Itu ampai ko loki, ko masigi, ko jumai, ko masijaki lao. Tausahakan ketika sudah sholat sunnah tahiyatul masjid, langsung itu tabaca Suratul Kahfi. 10 ayat pertama, kemudian 20 ayat pertama, kemudian 30 ayat pertama, kemudian 40 ayat pertama. Ya ko de tulle pertama cukup begitu. Jadi sampai ayat ke-40, ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-30. Ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-20. Ya ko de tulle cukup sampai ayat ke-10 pertama. Itu. Jadi masing-masing itu memiliki fadilah. Kemana kegunaannya? Tapi yang paling bagus adalah menghatamkan satu surah. Jadi baca itu Suratul Kahfi satu surah. Kayaknya waktunya itu sekitar hampir setengah jam kalau kita baca, kecuali orang yang hafal itu sampai 15 menit. Jadi kanja tu ya dibaca, tapi berat itu, Babu. Ya ko jumai na tabaca Suratul Kahfi pasti cakkaruddu laddaki. Pasti cakkaruddu laddaki. Kenapa? Karena salah satu yang paling dibenci oleh syaitan adalah Suratul Kahfi. Karena itu menahan kemunafikan dan kemusyrikan. Jadi pekku carana gangguki supaya de nulle palettu itu surah. Nah, itu makanya ko engka tau baca itu luar biasa ko de na cakkaruddu. Bisa kita tes itu, Pak. Kalau masigi ko jumai sekitar jam 11.30, tabacai, maperrettongangi ko de tacakkaruddu. Itu baca. Karena memang itu pengaruhnya besar. Kalau surah Yasin itu tidak terlalu. Tapi Suratul Kahfi ini karena memang jaminan. Jadi makanya itu ko lalenna Korangnge engka surah-surah tertentu itu memang memiliki fadilah. Jadi dena pada-pada mana kedudukannya itu. Jadi tidak semua kedudukannya sama. Jadi aja takkeda satu surah Al-Baqarah, Ali Imran itu sama enggak. Ada ayat-ayat yang dikhususkan oleh Allah memiliki fadilah. Termasuk dua ayat terakhir Quran surat Taubah itu memiliki fadilah luar biasa. Laqad ja'akum. Itu ampai makkadaka iya tapala lalui. Kemungkinan almarhum ini, almarhumah dia hafal itu. Laqad ja'akum. Jarang orang yang umurnya sampai 100 tahun itu tidak hafal laqad ja'akum. Sebab memang itu jaminan. Siapa yang membaca dua ayat terakhir Quran surat Taubah tujuh kali di waktu maghrib dan tujuh kali di waktu subuh, maka Allah akan panjangkan umurnya. Itu. Jadi itu paddoangeng pappalampe sunge. Apa tellu mitu ko runtu ya ko kita, apa ko pappalampe sunge. Nomor sidi, dua ayat terakhir Quran surat Taubah. Itu tadi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Yang kedua, sujud terakhir pada rakaat terakhir, tarwih terakhir. Jadi tarawih paccappureng, sujud paccappureng. Itu. Jadi di situ kita minta kepada Allah supaya kita bisa mendapati tarwih pertama di tahun depan. Insya Allah itu masih sambung itu. Oke, kemudian yang ketiga adalah pada saat pelaksanaan sembelihan kurban. Ya ko to makkaroba. Ya ko napalennani pisona imangnge okko paggere, okko yawana alonna sapi meloe nagere, di situ kita berdoa. Makanya diminta untuk berkumpul. De nakkeda lo mite sapimmu, tapi di situ kita berdoa. Nasaba magai, hampir semua ibadah itu tidak bisa menyamai kecepatan ibadah kurban. Pak, makkedai Nabitta, iya ko nagere i tauwe sapi karobae, pas makkanre pisona, namassu darana, depa nemmitti, depa nadapi tanae darana iya tu nemmitti e, lettu'ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Itu cepatnya ke atas itu. Jadi, maga cawe'na iyaro allonna olokolo e lokko tanae, darana mitti itu tidak hanya sekian detik. Nulle siddi mi detik nalettu koro tanae. Tapi makkedai Nabitta lebih cepat sampai itu yang ke atas. Itu ampai ya ko mappala ite ko tu ko melo maggere, kemudian dia minta untuk dimudahkan rezekinya dan dipanjangkan umurnya, insya Allah. Tu ampai suroki melo dong. Sebenarnya dibaca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kemudian kita berdoa, "E Puang, tapalamperi umurukku, tasempoyang adallekku untuk makkaroba tau pemeng." Insya Allah dimudahkan terus itu oleh Allah. Tapi mega tau makkedani gere bani jolo. Mabbage pite nengka. Padagi mi melo nala. Ini juga jadi masalah. Makanya saya wasiatkan itu kesempatan. Dan ini tiga tempat kita memohon untuk panjang umur. Yang lain itu masih ada, tapi engka dua tellu tau panrita memperselisihkan. Kalau itu wallahu a'lam. Kemudian, rewa kapemeng. Jadi alena almarhumah istilahnya tausahakangngi nengka amala matteru nalolongeng, termasuk bikinkan amal jariah. Termasuk masigi, ko engka masigi bangun, usahakan. Cuma itu masigi, Pak, memang juga terbagi. Ketau panrita pagar masjid, WC masjid, dan menara masjid. Jadi ada yang menganggap itu pahalanya tidak sama dengan bagian dalam masjid. Makanya Syekh Yusuf Qaradawi makkeda, narekko engka paboto massumbang, tarimai. Ko naro mupake mabbangung WC, palla atau menara. Ko jadi ko tissengi makkeda paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, pakkupung putih, tarima mui, aja tatolak. Tapi pasala itu kimennya koro makkeda sumbanganna pabotoe. Ya. Kemudian ketika kita membangun, bangun WC, ko naro tapake, mabbangun palla ki, ko naro tapake. Mabbangun menara ki di situ, karena itu tidak ditempati untuk sholat. Ketika dipakai di situ, kemudian nanti di kemudian hari dia bertaubat, maka semua kebaikan itu, semua sedekahnya itu menjadi kebaikan. Oke, cuma aja mi tapatama ke dalam masigi karena dia akan mengganggu ibadahnya orang yang kurang berkah. Makkiro. Idi tu panitia yang nakenna laleng. Cuma ko meloki lebih aman, pakai pendapatnya Imam Al-Jasuli. Makkedaki bobano kotak amal maraja, nappa moki sumbangan untuk pembangunan masjid. Kotak amal pembangunan masjid. Aja tarima sumbangan langsung. Jadi ko engka tau massumbang, ko banaro nataro. Paboto taro di okoro, passabu-sabu alena mani bawang. Ya, ko genna isi ulang alani, nappa patama ko saldo. Kenro-kenro mupake. Sebab kita naiko matu di aga iya makkeda de wissengi pong ko mero kotak e wala. Nah, itu kan selesai tugasnya. Jadi itu yang kalau ulama-ulama hukum, maka itu sitongan, itu yang mengambil jalan pintas. Tapi aku ya tidak masalah, artinya ada kaidah-kaidah ulama kita. Kemudian, jadi ero namakkedaka tausahakangngi itu makanja ladde ko sumbangan langsung berupa nilai, istilahnya berupa barang. Itu ampai arak ko massumbang de namelo makkeda sekodi na bereng, tidak. Dia hanya tanya, atapnya saya yang tanggung. Keramik saya yang tanggung. Atau langsung makkeda satu masjid saya tanggung. Cukup siapkan tanah wakaf saja. Bangunannya saya yang tanggung. Magai pasti maddekke. Apa iya tu sumbangannya dena yang mananna mancaji amal jariah selamanya. Iya ko napake panitia mabbangun ya jelas. Tapi iya ko engka ustaz lo maccarama napariang pellokang inappa nale, nappa nalia basso ustaz e kappa 40 messona nacappu. Walaupun nanti ada kaidah-kaidah yang mengatakan ilmunya itu yang bermanfaat. Jadi makanya itu ampai makkeda langsungi melli semmeng lima sak, nappa taniaka wakafnya almarhumah. Itu selesai. Paya ko semmengi manassa maddekke. Pak depa nengka ustaz lo maccarama penre ka semmeng okotona. Itu kan yang ini penting. Sebab melomi ka yonroi. Nasaba iya tu bangunangnge ka makomi tu. Ketika ada bangunan ditempati orang sholat, itu dia dapat pahalanya. Pahalana pabbangnge, pahalana imangnge, pahalana makmungnge, nalolongeng itu tau pabbangungnge. Makanya makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangung masigi okko lino, namo padami rajanna sereddongi pakkalarapanna, tania sarang wale ta, sarang burung, kata Nabi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Iye je tu bola ko suruga, Pak, magampang ladde yakkibua. Magampang ladde. Yang penting melo muki. Ya ko meki makkibua bola ko suruga, tabaca Qul Huwallahu ka 10 setiap pagi. Itu hadis Nabi. Siapa yang membaca surah Al-Ikhlas istiqamah 10 kali setiap pagi, maka Allah akan bangunkan istana di dalam surga. Tania bola, hotel ya kibareng. Tapi assempajangi. Pa iya ko tabaca bami Qul Huwallahu de tassempajang ke bolata de tonre, pa de tatama. Itu mestinya begitu. Jadi tausahakan tabaca ke 10 Qul Huwallahu ko ele. Maka itu akan dibangunkan istana di dalam surga. Yang kedua, engka to tau tu ibangungang bola ki lalenna suruga, okki onrong kaminang matanre yonroi taroi. Jadi ro suruga tu matingka-tingka, tapi engka onrong coppo'na sisa suruga yonroi taroi. Kega? Tau manessai tuju, tapi de nappangewang, nasaba cie sisala. Biasa keruntu tau makkoro. Manessa nisseng alena makkeda iya, iya tuju. Tapi esa jamanna lebbi ni caurangi alewe, Pak, to mappangewa bami ko yewe. Itu yang paling aman. Orang itu akan dibangunkan rumah di tempat yang paling tinggi. Yo, ku idi engka tangi nasedde, namo salah ko mewa mo. Nah, itu jadi masalah. Nah, engka tau pake iya tu. Bisa jadi ku salah, tapi majani ko de dewa. To mewa-mewa mo re. Ah, itu yang jadi masalah. Jadi tau makunru tongenna iya tu. Jadi iya mi tau yakkibuareng bola ku yase'na coppo'na onrong suruga kaminang matanrewe adalah tau manessa tuju tapi de nappangewang nasaba cie sisala. Nah, itu nacaurang mi alena. Jadi itu kong, itu ampai hati-hati ki kong ka tau makkoro, makkadoe sabar ladde mana yanu, manessa ni tu tuju na de naewa, engka aga-aga naharapkan itu lebih besar dari apa yang dia hadapi sekarang. Makkitu. Jadi de tu nasembarang. Yo pui di biasa ko to manessa tuju de to mewa, pada de tuju ka. To kene salah ka de wa. Tapi agama itu menjanjikan orang yang benar tapi dia tidak melawan, istilahnya dia nappangewang, menghindari perselisihan, walaupun dia benar, maka dia diam, dan itu ada rumahnya di dalam surga. Kemudian, bola, ajenne ki okko bolata nappa lao masigi. Itu juga akan dibangunkan istana. Jadi aja tokko masigi majenne. Atu kokki masigi majenne de napada palanna. Nah, itu. Jadi ajenne ki okko bolata karena itu pahalanya sama dengan melaksanakan ibadah umrah satu kali. Jadi itu to majenne okko bolana nappa lao masigi pada ko lao umrah kacica ko pole massempajang parellu. Kemudian akan dibangunkan istana di dalam surga. Iyampai makkeda macilaka tongengngi je ko de tatama suruga. Macilaka tongengngi. Magi na maka gampang rohi. Maka gampang. Iya ti ampai ko engka tau makkeda, "Ise neraka, ise neraka." Majena ko mau magampang ladde tetama ranaka na gampang ladde Nabitta tetama suruga. Coba kena nawa-nawa ini. Nabi sudah mengatakan fa dakhalal jannah. Man azana khamsa salawatin summa mata fa dakhalal jannah. Nigi-nigi tau bang lima wettu, degaga tolai. Alena bang subuh, alena bang loro, alena bang assara, alena bang mangaribi, alena bang issa. Namate iya tu wennie, makkeda Nabitta fa dakhalal jannah. To ise suruga na iya tu. Engka ga pabbang okko. Gitu? Jadi, tapi engka to man azana khamsa sana, siapa yang azan 5 tahun? 5 taung ba degaga tolai, makkeda Nabitta wajaba alaikumul jannah, wajib tama suruga. Itu pabbang 5 taung. De to gaga koe? Ai, madodo-dodo tu sedding. Iya ko dena iyaro tapake, engka mopa magampang. Aga? Iya ko meki male magampangnge pintunna naraka tatutu. Engka tu paddoangeng napaggurungeng Nabitta, siapa yang membaca doa ini tiga kali, maka dia menutup pintu neraka. Neko tatutui pintunna naraka, dena mungkin tamai. Magampangnge. Aga iyaro? Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Ibaca ro, Allahumma ajir. Iyatu ampai ko pura mabbere selleng imang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Aja tatambai wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Iya ko sempajang to mate, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Itu yang membedakan. Jadi, iya ko sempajang biasa, makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko sempajang to mate, makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Di Muhammadiyah itu dia pakai dua-dua. Iya ko lao kiri, lao kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Nappa lao kiri, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Makkoro, tapi ada ulama sudah mentarjih hadis ini, ternyata ketika Nabi sholat jenazah, dia melanjutkan salamnya sampai wabarakatuh. Tapi narekko selain sholat jenazah, dia tidak menambah sampai wabarakatuh. Itu kaidahnya. Jadi, katisseng maneng ero to? Hah? Nappa irisseng? Oh iya, nalai de ciloki mattaksiah. Kemudian, penting sampaikan, no, makkeda, iyanatu ampai ko purana baca, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aga baca? Langsung ki, "Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim." Magi natu istighfar? Padahal puraki massempajang. Iyamitu tau istighfar, tau pura makkibua dosa. Na puraki massempajang magi tu istighfar. Nasaba iyatu tau massempajangnge tellu dosana. Nomoro siddi dosana, masalai batena bacai Korangnge. Yang kedua dosana, Puang Allah Ta'ala naonroi mangolo, na atinna kalesse-lesse. Nomoro tellu, garakanna de nasukku, engka rokokna, engka sujudna, engka takabbere'na de nasukku, itulah dosanya. Iyanatu ampai sempajangnge pallegga dosa, tapi dalam sholat tetap ada dosa, sehingga kita istighfar tiga kali. Kapo tu to, "Assalamualaikum, assalamualaikum," lupa ni masuk. Tau matempo iya tu. To? Tapi de to gaga ko to? Alhamdulillah. Ka tu. Jadi, itu istighfar. Kemudian yang kedua alasannya, Astagfirullahaladzim pertama, nasaba kadang kita bersujud kepada Allah, tapi ruh kita tidak sujud di hadapan Allah. Kita sujud tapi tidak sajid. Dena sujud ruwe, dena sujud, dena pasujud maneng alewe. Ulue mi bawang sujud, watakkalewe mi roko, tapi ruh dan syahwat tidak disujudkan di hadapan Allah. Itulah istighfar kita. Makanya tu sempajangnge jama-jamang magampang na mawatang. Nasaba tellu aga-aga melo ipattuju maneng. Baca mi pakanjaki, kedo mi pakanjaki atau gerakan, paringerrang mi pakanjaki. Iyako to mangaji, bacai mi pakanjaki. Iyako to massempajang, engka gerakan, engka paringerrang, engka baca, sehingga de nulle sukku itu. Engka tu imang, Pak, maka kanja bacana, tapi masalah paringerranna. Engka to tu imang maka kanja paringerranna, tapi masalah bacana. Engka to tu imang makanja bacana, makanja paringerranna, tapi masalah gerakanna. Makkomi ko roko. Jaji de tu gaga tau sukku. Makanya penting ditahu. Maka apa tu tau ko pole ni magguru mattajwi, pole ni magguru mangikra, makkedani mange, "Wairil ma'dubi alaihim waladdallin." Nasa de nasa sampajang. Dena, de nasa, assa. Nasaba iyaro nabacae, de nasalah, de tomi natuju. Paham ya? Ini dalam usul. Iya ko naissengngi tae tujue, nappa napigau salae, iyanatu yaseng salah. Tapi iya ko de nissengngi iyaro salae, makko memang tomiro nissengnge, de nasalah, karena tidak ada hukum bagi yang tidak tahu. Kecuali iya idi macce bacai makkedaki wairil ma'dubi, nappai salah. Iya ko iyaro tau de nisseng makko mettomiro parissengenna, maka tidak ada hukum baginya. Idi mitu madosa. Ko apa tu to massempajang mangaji ni, alhamdulillah, rasa. Karena si Ar-Rahman Rahim. Tuli masussa ni ko monrinna imangnge. Ini penting. Maka di situlah kita butuh adab dalam kehidupan. Mega tu tau teddeng adabna, akhlakna. Padahal akhlak itu yang paling utama. Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak, kata Nabi. Saya diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Yaitu akhlakna Nabitta, Pak, Bu, nagoncing lima wajujunna gara-gara coki. Melo i lao massempajang, nalai waju jubana, napalenne okko yase'na onrong tinrona, nalao majjenne. Purai majjenne, rewe'i engkai cokinna mallekku matinro koro yase'na wajujunna Nabitta. Pas nangkangului lima wajujunna Nabitta. Na iyako nagettengi wajujue ro Nabitta, motoi cokinna, sehingga Nabi mengambil gunting, kemudian dia memotong lengan bajunya untuk tidak membangunkan kucingnya. Yo, kui di ko wajutta mi pake lao bottingi nonroi coki mallakku, pasari gemma meni sappa. Iya. Itu kasih sayang dan adabnya Nabi. Sampai kepada binatang pun Nabi sangat menghargai. Pa itu bajunna Nabitta, baju sempajanna tellumi. Tellumi tu, Pak, lima pasang itu bajunna. Baju besi satu, itu yang dipakai jubah perang. Kemudian baju kehidupan sehari-hari. Kemudian baju ketika Nabi istirahat, biasa ke pasar ke mana. Kemudian dua baju sholat. Satu agak pendek, satu yang agak panjang, karena itu dihadiahkan. Yalengi Nabitta keang, tapi Nabi minta untuk diguntingkan untuk yakkibua baju-baju. Kemudian penjahit mengatakan, "Kurangi cedde ya Rasulullah, narekko ipagennai dua." Maka Nabitta, "Tidak apa-apa." Iyanatu ampai engka waju sempajanna Nabitta sampai pas sedikit di atas mata kaki, engka to matanre-tanre. Makitu. Jadi dua rupa memang to tu. Tapi iya Nabitta iya pa napake wajujunna ko memang sempajang, ko waju sempajang, iya napura massempajang naludun. Nah, yo kui dia matu pake lo jamba, matu pake matitro, iya matu pake lo pasa, matu pake massempajang. Nah, itu kadang kala. Kalau makkunrai, Pak, iya matu daster napake mabbaja bale, matu napake massusu bolo, matu napake massusu pusat, matu napake massempajang. Nah, de to gaga ko to? Alhamdulillah. Engka istilahna, ini adab ya. Ya, ko mabbicara sah itu, Bu, sah, sah. Karena syarat pakaian itu bersih dari najis dan menutup aurat. Dan dia bersih, istilahnya bersih itu empat kategori. Mapacci pole ko carepa mallahirangnge, kemudian kita membeli dari jalan yang halal. Nasaba makkeda Nabitta, siapa yang membeli pakaian dengan harga 10 dirham, 9 dirham uang halal dan 1 dirham uang haram, kemudian dia pakai sholat, maka ditolak sholatnya. Jadi, ko engka waju-waju yelli 100 sebbua, 90 na sebbu di halal, 10 sebbu di haram, de nitarima itu ko ipake massempajang. Assa sempajangnge tapi de nitarima. To, jadi itu bahayana. Makanya ko engka waju-waju, Pak Bu, itu makanja ladde ipake massempajang waju pabberena tauwe. To? Tania pabberena caleg, tania. Sedekahnya orang. Makanya ko mettama ramalang, usahakangngi assidekkaki pakeang namo lipa mi, sadisapa, namo masempon. Ya. Jadi itu supaya orang pakai sholat. Aja tona iya masempo ladde, aja tona iya masoli ladde, cukup yang tengah-tengah. Paya ko masempo ladde, kedua mi napake te, makkikki mi menre ko bitina. Ya tosi ko iya masoli ladde, manenneng ipake lo massempajang. Makanya khairul umuri awsatuha, yaitu sikanja-kanjana gaga iya lo tengah. Makanya ko engka tau mate, Pak Bu, biasa ko engka tau amateangeng, aja talliangengi waju-waju Pu Imang. Atau aja na wajunna tau mate talengi Pu Imang, tidak, ndak usah. Mega to masalah ko tu, Pak Bu. Mate tau mate, tappa yala wajunna Pu Imang, wajunna tau mate sipasa, nappa bawa Pu Imang. De to ka makkokko. Makko? Wah. Jolo-jolo utanaiki, pura ga tukkuru Pu Imang wajujunna we situju? Hah? Pura mo tukkuru wajunna Pu Imang? De. Jadi iya ko logai? Maga. Ah, inilah karena kita tidak, dulu biasa, Pak, tomatoatta, iya wajujue masoli pada ulawangnge angkana. Karena susah pada zaman penjajah. Itu namanya nyingkiri tau, itu berat sekali. Pejje marejjing. Karena natahaman, pakaian itu tidak bisa masuk. Iya makkokko apa? Iya talao cakare, tabawa di 500 sabbu sikampilo ni tapoleang. Iya. Carana aja talliangngi waju-waju. Nasaba tassiddie tau engka warna napoji. Engka modele napoji. Tareke banni songko'e 50 sebbu, lipa'e 100 sebbu, wajujue 100 sebbu, sandala'e 50 sebbu, berarti sekitar 300 ribu. Talani iyaro die tapareang pello, inappa toki mohon dibelikan satu setel pakaian sholat sebagai wakafnya almarhum. Imangnge pammalliangengngi waju-waju napake untuk alena. Iya. Apa iya ku idi melo malliangengngi, desi matu napojiwi modele'na. Maseleng matu itu ko napake jasa dan natadde limanna. Allah. Itu penting. Apalagi ko makkunrai mate, megi pada staripui mah. Kan jadi masalah. Makanya tomatoatta riolo, iyanatu ampai engka istilah makkada dena wedding yabbere wajujunna tau matewe narekko dena mate warna. Yasengnge mate warna, nallupaipi tauwe makkada wajujunna almarhum nappa yabbereng. Ka makotu, iyo pokokni sangete kada wajunna ya anu iya. Kan kata makotu nasa, wajunna manassaha. Nah, itu yang nallupaipi. Nah, istilahnya makkedani gurutta mate warna, biasanya mate warna dena malusa. Nallupaipi, depa natanraiwi tauwe. Depa nacuma-cuma matanrai kada is bajunna iyanu napake. Makitu. Makanya untuk lebih amannya cukup diuangkan. Kemudian yalengi Pu Imang ditulis wasiat, mohon dibelikan satu setel pakaian sholat sebagai wakafnya almarhumah kepada kita. Itu yang paling aman. Maka tapi ko diko de nalliangi waju-waju imang, imang itu ti peppe matu, tanya urusatta. Karena tidak menjalankan amanah. Kan makitu. Apa engka na bolai mapa ulau macarama ko Kolaka Utara. Dumpenni monroku napodanga nasawe Pak Ustaz. Kaka macinna kamai massongko. Kamage nasengka tu lamari songko ko tilala sibajasa. Lamari puru lawuka tabberra songko e melo lebbi 100 songko bolong. Engka to songko haji jasa maka to ega talleppi maka maji nangka bae songko makong ka dibellang engka nasa, songko to mate Pak Ustaz. Kapekko yaseng nasa de iyaro te ko engka tau mate okkoe najujungenni nanre sibaki kemudian nabawanni pakeang siludung paju. Anunna tau matewe. Nako magi pede dipake nasang, na nomor appa mi songkokku. Na rata-rata nomor 7 ko tu. Dena si cocok, jasa nasa Pak Ustaz dena setuju. Ya na tania anak muda mate. Dia setuju. Makanya ini pelajaran buat kita, maka dia ku yassumbangan, ya sedekkangi, melo mi ko makkeappalangi. Naiya mi nakkeappalang tu ko napake tauwe. Makanya engka ambala ko masigi yassumbangeng, nalullungi panitia, napatama ko gudangnge de napake, boleh diminta untuk dipindahkan ke masjid lain yang bisa membutuhkan. Kan makitu, daripada kutu silappo nonroi bele-bele, nonroi balawo. De dipake, apa engka karpe baru. Meloi lebba iyaro makeppangnge, mettaena makkeda te masih nangka iye pake nangka makanja. Meloi de dipake de nakkeppalang. Makanya carikan masjid yang butuh, sumbangkan ke sana. Nasaba magai ipalette'mi tu supaya mannennungengi pahalana tauwe. Yo, kapang ini kan masussa ki to. Makkeda, de na cocok. Masigi'na tekko romana kaji yali masigi'na nama. Iyaro masigi bolana Puang Allah Taala. Iya sininna tu masigi okki lalenna lino, bolana maneng Puang Allah Taala. Kenro-kenroi masigi okko tu pada-pada maneng tu. Cuma engka mi onroi makkasiwiang tanggung jawabta. Sumbanganna tu te amanah, silakan. Makkeda engka masigi okko roppe kasaldona 700 juta atau 1 miliar de nagawa di nabangun. Sappani masigi okko tu burue pangatta'na nakkoro tabawa die. Tapake mabbangung, apa idi tu panitia, mati pappe toko monro bangung ko bangnge die. Iya. Makanya itu masigi, Pak, tabangungi matteru. Belikan sandal, sandal wudu. Makanya dipesan, pesan saja satu lusin, dua lusin di Jawa. Pesan di online. Pesan di situ sandal wudu. Pak magi, kayak gasap. Ya ko to massapatu oli, massandala oli, na melo majjenne. Nale sandala Japan na te nappa napake, maka itu haram hukumnya. Karena menggunakan barang orang tanpa seizin itu sama dengan mencuri. Itu kan ndak boleh. Ghasab namanya. Ka mega tau nateru-teru nasedde to, ipake mi cinampa, ipake mi lo masa majenne ji, makkeppalangi. Alani pe oto na tekku iya bolana upake lo massempajang. Ko makkedaki pake melo ko decengnge. Jadi mengambil dan memanfaatkan hak milik orang lain tanpa seizin pemiliknya itu adalah mencuri ketika tidak dikembalikan. Tapi ketika dimanfaatkan dalam waktu jangka tertentu, maka itu ghasab namanya. Menggunakan tanpa seizin pemilik. Itu dosa besar. Kan jadi masalah. Makanya hati-hati. Ki aja tu sembarang, mala sandala. Itu ampe makkedaka masigi elliki sandal wudu, angkati balu. Katu-katu taroki makkeda sandal wudu, tataro ko masigi. Iyo ko sandal aja padde ga merekna tataro, engka toje tau tilo bolana. Iyo poko makkedani sandal wudu nakko bolana, karena sekada sandal masigi. Makkiro. Itu banyak bisa dipesan itu, Pak. Bahkan bisa ditulis nama masjid, dipesan untuk tulis nama masjid. Itu makanya, itu penting. Jadi itu ampe masigi memang harus sempurna, Pak. Harus sempurna. Istilahnya, pekku carana namanya mate massempajang. Iya ko AC pakeangi nappa manyameng, AC tappasangengi. Kamu tu dalle'na. Kapasanna iya tau panritaku gurutta. Enak, iya ko masigi mubangung, iya ko pesantren mubangung. Namo palu-palu mi muattattekang okko bessi, makko leppato te massumbang. Apalagi ko mole na jalan okko tu. Iya. Bettuanna demi tu namelo te massumbang ko de najokka. Pa de tu nabukkara ko lala dalle Puang Allah Taala ko de nakareso. Istilahnya nengka masigi de nabbangung makkeda mega pinappai bangung de natama sumbangan itu tuli maka kunru. Ya to tapammulai, insyaallah jalan materru tu. Jadi itu ampai makkeda urta de tawakkalko, iya ko engka gaga mubangung makkeda 6 je pulona juta dina nami ruttu masigi na 1 miliar aja mu maseleng. Nacinampa nengka toi pake dotinna ko tu. Na bolana Puang Allah Taala ibongkara. Akkeda bani di mange he Puang e, me ruttu masigi e. Pami pakanjaki, mabbosi tu te massempajang. Maka gampang itu Puang Allah Taala, Pak, maka gampang tu mangillau, de na protes. Iya ko bali bola e melo ilo gaganna siladaki palece, "Assalamualaikum, Puang." Iya ko Puang Allah Taala langsung bami, "Eh, Puang, karo masigi je meki bongkara 60 juta di sempuyang idale cenning atinna te masigi." Kemana jama? Pada Nabi Musa tu, waktu namelo itari yale kita naipoda Nabi Musa, "Eh, Musa, bawa ko tau mawatang 40. De mulle tarima kita e narekko de na 40 tau mawatang mubawa." Iyaro pasipuluni anak muda tau makkai mana gala pisina, sisenna pasipuluni okkoro Bukit Tursina, makkeda manenni siguru-guru ya, te 40 e nasang, "Kenre je Puang Nabi Musa." Na de jero napite. Itani gare Musa, kada kenroi puammu, makkeda Musa, tani Musa, kenroi puammu Musa, nasa jolo-jolo. De metto napita, nasa ida melo ya tarima gagai ko de wita niga yon, niga pale. Nasa jaji, nasa ide, to meha made maneng idi ko de muappitangi puammu. Podangi puammu jo, nappitangi alena. Ayana to nillaui Nabi Musa. Eh, Puang, appitangi alemu, melo mitako. De namelo tarima kittamu ko de naitako. Makkeda Puang Allah Taala, de naullei Musa, de nakkeda Puang Allah Taala de nacocok, makkedami de naullei. Makkedai Nabi Musa, de pekko-pekko caramu Puang mupitangi. Saba de nagabe tarima kittamu. Napapolei angingnge Puang Allah Taala ciceng mabberrung, langsung mate maneng iyaro 40. Takkajenna Nabi Musa, eh Puang, de usuroko mpunoi. Alemu mi usuro mappitangi, makkeda Puang Allah Taala, Musa, de nulle mita ko de namate. Eh, pura nakkeda Musa, iya ko mate iya 40 Puang, ina iya mi to mateppa e. Iya namate 40 de naga sompa. Pajau Puang. Makkeda, "Petu maneng pe, Puang." Napetusi. Jadi, engka tau millau doang makko tu, Pak. Eh, Puang, engka tu roseku, itu ko nanre balao, loka tu boto de tu gaba di waro loka ko de boleh ko. Engka tau millau doang makko tu, anak guruna Nabi Musa ya tu. Engka tau millau doang makko tu, bapa siterru-terru mina, umma Nabi Musa ya tu. Makko, engka tau makko tu, Pak. Engka ro gaga balu tu, de natarala de tu gaga, ya mitu onre apa saparo dalle tu, engka ro anakku massikola, engka ro baine butuh dui aga na megoreng, Puang, idi mitu. Selesai. De na malampe. Dia bilang, "Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma." Oh, lampe pa. Iya ko ummana Nabi Musa le cinampa ladda mi, pun tissang engka lalo maka ponco, nasa tissang je tu aga butuh kapung idi mani bawang, made ni. Selesai. Jadi, ya engka tu tau maka rippa ko millau dongi, engka tu tau mappalece, mappalece. Pada ko loi melo mala ko bolana, melo millau di arisa. Menre ko bolena sawi cantik pa gordetta budi, kanja pa gape, weh, bunga-bungata cantik pa ga. Weh, pak di arisa meni lau. Mappalece jolo. Makanya itu apa yang kata pandita makkeda de engka aseng adab, adab, adab dalam berdoa. Adab. Pada komeki millau di, kita coba di gare. Engka tello bolata naseng manupa, meka mappabbotting sangadi pira cakir pira bala meto minra ladang meto minra penni meto minra rabang meto. Napellu cidi makkeda, "Iyana, iyana, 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 iyana." Pasti de taling makkeda, "Rewa sekadaga muaseng tu." Makko mati tu ko engka to millau lah. Engka to makkoro. Millau de sekadaga naseng, kalau millau mau, millau mau, millau mau, millau mau. Engka to namamu jago nasa, oh, amin, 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 amin. Imakkunru makmu gimpe dega. Iya. Kamaji masalah to? Iyana tu ampai gurutta makkeda, iya je ko millau doa ko namo maponco mi ko manessa moi. Apa melo ite mangaming, tapi memang tau panrita e, Pak, dasarna Abu Bakar siba Umar sisala memang. Iya Abu Bakar ko millau doangi maka dodo sadanna. Sehingga makkeda saba lai patittini doccili makkona de mopa diangkalinga. Iya Umar soro boko sahabat ko millau doang. Iya tu saat pertama soro lo munri wako apa malingai. Allahumma tassela memang tu. Jadi iya Abu Bakar napada pilih. Iyana tu nakkeda saba we sekeda ke gaji yaccuri. Abu Bakar maka dodo. Umar mapatassela-sela. Makke Nabi, itane Nabitta kega cocok. Makke Nabitta jolo liranga mero nia tanaiwi. Tanai Abu Bakar. Magi gare ko millau dokko na maka dodo sadamu na sama dodo memang ya Rasulullah. Apa na de na mataru Puang Allah Ta'ala. Na iya melo unri mangillau na de na mataru na matto atikku mina pahattoni. Nasa sika hatu matu teka puji ku ladda i. Itanai Umar makkeda mapi ku Umar maladda je gare. Nasa wattungka ya Rasulullah, wasa idi makkeda iya kuiteppu sanna Puang Allah Ta'ala lari setangnge. Jaji uladda i nak de setangnge, moto toni tau matinro. Makkeda Nabitta, oh, makkuiro, makkeda ya Rasulullah, makkeda Nabitta Umar. Panono i cedde saddang ko ah. Iko Abu Bakareng, tambah-tambahi cedde saddang. Napa makkeda Nabitta khairul umuri awsatuha, iya makanja itu ko gaga, iya melo tengah. De na maladda senna, de to na madodo senna. Iyanaro taala. Rabbana zalamna anfusana. Yang penting nangkalinga itu aja. Amin maut, amin maut, amin maut. Ah, gaji tu. Pak, iya nangka ya imam magare mami de na waccori, Pak. Masih kiri mama na aku tu. Mamakko de bisa mangamingi na paling barung-barung. Weh. Doa bersama naseng alena, tapi de to gaga ko de gaga. Iya tidi paddakwai, Pak, makkomi tu nasaba iya miti paringerangi. Isappa iyaro makkeda oke ga monro kekurangan, iyana ripassukku. Iya ko makanja'ni aja tersinggung makkeda, wah, maneng kaji ini maneng. Na de metto gaga de, tapi iya tu imangnge, Pak, maka nyameng. Iya ko memang caji wali tu magampang. Saya pernah mempelajari tasawuf imam di Aceh itu hampir 2 tahun. Makanya saya itu tidak pernah mau jadi imam. Di pesantren saja tidak mau. Kesekamai, Pak. Saya itu mempelajari hampir 2 tahun, tapi saya tidak mau. Iya mina wedding nalaka mancaji imam narekko makkunrai manengngi monri. De nagarone, iyana tu maju. Iya. Kecuali dalam lingkup keluarga, biasa istri dan anak-anak, biasa ka mancaji imam. Tapi kalau di masjid itu enggak. Saya itu lebih ini, karena berat. Tasekamai magampang itu imangnge, Pak Bu. Makkeda gurutta 28 pakkutana lokko imang. Itu. Makanya marejing. Tapi de ubahas iyaro, Pak, de kami maju mancaji imang itu bahas. Sisoro-soro. Yang jelasnya engka eppa aja tasalaiwi di imang. Dari 28 pertanyaan yang ada, sebenarnya ko menemui eppa e makkatenni. Iya idi imangnge, iya mo eppa e tajama. Nomoro siddi, aja tole lalenna makmutta tama. Aja na pintu loppoe tole tama. Engka tu pintunna yolo imangnge yang tembus dengan tempat mihrab. Itu pintu imam namanya. Iya nengka imang de tono lai pintunna makmunna, iya mitu nola toli pintunna tama, maka iya tu imangnge de natassakka bacana. Deni kalo ko makmunna tu. Yang kedua, iya idi imangnge aja lalo gaga sempajang sunna ta ko masigi. Okko mana bolata tajama. Kega bolana imangnge tenna iya nonro iya matinro. Tapi itu yang samping kanan atau samping kiri mihrab. Engka tu idi yattari besa amla siba ampli, tari beppa. Okko tu tataro sujadatta idi imangnge seddi. Iya ko pole bolata langsung tama koro massempajang sunna. Kama pi tauwe nappaki majjulekka tama masigi. Iya ko puraki doa bersama tamaki pema koro massempajang sunna. Aja tassempajang sunna ko masigi. Okkoki tu ilaleng. Nasaba itulah rumah yang ditempati oleh Rasulullah. Dan kita menggantikan posisinya Nabi memimpin sholat. Tapi iya ko engka imang mulle pannennungeng iya tu de nassempajang sunna ko masigi, okko itu monro ilaleng massempajang sunna. Namo 3 taung de namate iya tu imangnge ko de nasiruntuk Nabitta. Itu janji para ulama. Itu barakka. Kemudian yang ketiga, dua wettu aja tasalai di imangnge ko masigi. Yang pertama ko pura massempajang isya, yang kedua ko pura massempajang subuh, kecuali mabbaca Fatihah ki akkasera. Ini dalam tasawuf. Yang pertama, kiringangi Nabitta. Kiringangi sininna nabie nennia malaika iya macawe ri sesena Puang Allah Ta'ala. Nappa takiringangi indo'ta sibawa ambo'ta. Nappa takiringang empat ulama wali kutub, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Nappa takiringang guru koratta. Nappa takiringang muslim dan muslimat, mukmin dan mukminat, al-ahya'i minhum wal amwat. Nappa takiringang pate sininna jiselleng. Nappa takiringang pate sininna wallie engka ko langi sibakko tanae sibakko wae. Nappa takiringang pate seluruh makhluk yang ada di Lauhul Mahfuz, yang ada di bumi. Nappa takiringang pate aleta, keluargata, kemudian millau doangngi. E Puang, tapassalamai, tapabbarakkai, tamudahkangi atutungenna pakkampokku. Aja talai taro-tarota Puang narekko de tapasabbika. Iyanatu imang missengngi ko engka anak kamponna memang. Dan itu sudah masuk walil autad. Tapi 100 imang, dalle ko engka ciddi jama. Iya. Karena itu berat. Di Sidrap itu ada Pak Imam yang tembus. Saya mendalami tasawuf imam itu sampai-sampai memang saya tidak bisa jadi imam. Karena itu agak berat. Makanya ya di de nengka taggurui aja ji mamuki. Nasaba ilmunya ini sangat berat sehingga saya tidak mampu. Itu ampai de nasembarang. Ya ko engka imang taka istilahnya tahargai tongeng supaya matennangi pappeneddinna manci pimpin sempajang. Yatu ya ampai pa nengka imang masalah-salah. Magi na to melagi lo Juppandang nengka sapiri oto toli makko ulunna de, de ni ola otona. Toli mattalipong, toli nannita talipong na makko nappa lari to, toli tu maselang. Iya, itu ampai imam itu harus tenang. Matenang. Itu ampai menarika makkada ongkota na tabaca, ko takko de gaga ipu imang nakatte engkasi agai me ko tulegeri anra istilahna. Ongkota na tabaca aja na terus makkada matu te toli iya mana aja na murusu iya ro. Pangka meto tu tau pangka ongkona, nasakka jati mabadduhai. Iya. Nisatote nasawa ya anu menre wati itu betul. Iya. Engka sahabat na Nabitta 5 taung mancaji ma tuli kulu Allahu nabaca. Iprotes. Makkeda sahabat, maji na tuli kulu Allahu mana? Naseng mako iya tau puji. Iya. Dan itu dilapor ke Nabi, "Ya Rasulullah, ya rimangi muakka ero aja na katuli kulu Allahu mina baca." Oke, Nabi tau liranga. Laitanai makkeda maji gare na tuli kulu Allahu mina baca, naseng memang ya Rasulullah. Makkeda Nabitta maga memang naseng iya pa je seddi na manyameng sempajakku ya ku kulu Allahu baca. Na baca muka je surah ku pura baca kulu Allahu, lo pamulai to me kulu Allahu, makkeda Nabitta. Pappojimmu lokko kulu Allahu, napasengnga Puang Allah Ta'ala melalui malaikatna, gara-gara pappojimmu ko kulu Allahu, iya tu matu patama ko suruga. Nappa ni ana ganrus. Maderri lalo ni ana baca katellu. Jadi, makitu. Jadi, engka metto tu aga-aga sura sitemmaki. Sitemmaki. Istilahna manyameng to seddi ko iya ribaca. Iyanatu yaseng cinta sura mencintainya. Dan ketika dia mencintai, maka dia akan kelak bersamanya di dalam surga. Iyanatu sura mancaji syafaat. Makkuami tu akkatana, de to tu naiya manenna Korang 30 geso, tidak. Engka tu surah, engka tau makkeda, iya tu me ya ko, Alam Nasyrah upuji ladda. Iya tu naro tuli tabaca. De na marigaga. Itu makanja ladda, Pak Bu. Qul huwallahu, qul huwallahu. Aja takkeda harus iya maneng, Pak, engka to tu tau nasedde, iya nengka to iya libanna poji na cecce iya. De na sempurna teppana. Tau kunru iya tu la teppaisseng. Iya. Itu kenapa? Karena sahabat juga begitu. Engka sahabatna Nabitta makkoro. Iya, apa ayat-ayat yang saya jadi pilihan biasa itu laqad ja'akum, dua ayat terakhir Quran suratul Taubah. Kemudian dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, 10 ayat pertama suratul Kahfi, Alam Nasyrah, kemudian Al-Insyirah, Inna A'tainakal Kautsar, Al-Kautsar. Itu surah yang kadang menjadi pilihan. Magena ya rubaca. Kadangkala saya mengatakan memang Nabi sampaikan, siapa yang cinta kepada surah Al-Kautsar, maka dia akan mendapatkan syafaat. Siapa yang membaca Al-Insyirah, Alam Nasyrah, maka Allah akan selalu mengangkat derajatnya sebagaimana dia mengangkat derajat. Itu ampai ko kapahonor, tasuroi baca ya to kapitu ko assara, kapitu ko mangaribi, kapitu ko subuh. Napura massempajang assara, suroi baca Alam Nasyrah. Ya ko engka tau nappai mappamula-pamula usaha, tasuroi baca Alam Nasyrah, nilai barakka'na, de nengka nalarinno itu usahana selalu naik. Karena Allah yang janjikan itu akan mengangkat derajatnya orang-orang yang mengamalkan surah itu. Maponco tu Alam Nasyrah. Tapi aja takkeda Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Alam Nasyrah. Ini penting. Jolo gara itu, saya di mana? 3 pi menit na sijam. Maki. Kemudian ada saya wasiatkan, tadi saya ceramah di sini, Pak, di Teppo. Engka ko kitta'na tu gurutta, Sebojo. Jadi, itu Syekh Jamal Padaelo. Itu narampe tentang doa ketika memandikan jenazah pada saat penutup. Biasa tu idi ko to maddio to mate, engka tu wae paccappureng. Makkedaki wae pattutu'na to. Dan itu biasa satu baskon kecil. Matokko to? Tapi meka tanai, aga tabaca ko tabboloreng iya. Hah? Aga? Oh iya. Tapakanjaki parengkalingatta. Iya bacana. Kan ko purani dio tau matewe ipalengeng, purani mapaccing manenni, ko jenneki pemeng de namarigaga untuk passukkui, talani ero wae, tasero, nappa tapammulokki ajena, aja tapammulokki ulunna. Pammulokki ajena, tapi tapalillau saliweng, aja tapalillau laleng. Makanya istilahnya bicara nogi masambeko. Di, jadi tapammulai nappa ibaca, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Yang dibaca. Jadi, "Ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir." Nappa ipatitti lo adio. Mirika ke kiri, nah. Berarti kananna monri ase. Nappa isero siaro wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir." Kacicamiro. Nappa ipatitti si lo atau, berarti kirinya ke di atas. Nappa si sero ka wae dibaca, "Ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir." Nappa agak dicondongkan ke depan, de dipoppa, karena itu tidak boleh. Condongkan ke depan, yang penting wedding ibolo lekkana. Tasero ro wae, nappa ibaca, "Ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir." Iyanatu yaseng dio sulapa appa. Itu doanya. Tapalani? Hah? Depa. Ciddi ni tolai, ghufranaka de ni tolai, wa ilaikal masir de ni tolai. Iya bammiro, ya Allahu, ya Rahman, ya Rahim, Rabbana. To? Jadi, ghufranaka ya Allahu wa ilaikal masir, ko lengeng. Ya, ko titi lao kiri, berarti kanan di atas, ghufranaka ya Rahman wa ilaikal masir. Ya, ko ipatitti lao atau, berarti kirina monri ase, ghufranaka ya Rahim wa ilaikal masir. Nappa agak ipopappang cedde, nappa ibaca, ghufranaka ya Rabbana wa ilaikal masir. Nah, itu. Tapalani to? Ya, ko de tapalai makkunru tongengi. Itu. Memang ini sebenarnya pengurusan jenazah kadang orang keliru, Pak, Bu. Pak, itu tau mate sederhana ladde. Pada bawa tu tau tuwe carana yurus supaya dia persis sama. Patokkongi lekkena. Tapi itu ko tau mate, Pak, ya, sekitar 10 menit matena tai pakino manengi leso-lesokan. Kan, ya, ko mate te, Pak, daka limanna, pondasi 5 tahun na tutup matanna dengan membaca bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Ya, ko sumpanna tabbuka, tagettengi jari-jari limanna. Kadiki limanna sibajena, nappa tassitaka cedde paling-palingna lelewali dengan pelan. Yang penting kedoi, tatutu tui. Ya, ko pura tagettengi ero na tatutu, nappa lolo-lolo tabbuka, memang lebih baik diikat untuk lebih amannya. Ko pura iyaro, tutu matanna, taleggai wajujunna. Aja tepak baju-baju. Supaya nanti pada saat memandikan, de nanti tersiksa. Ya, ko gennai 7 menne, 10 menne matena tau, rewaki pema tapakedo maneng yona. Leso-lesokanna. Paling-palingna, kemudian pergelangan semua. Kemudian kakinya, supaya matuli malemma i matu, kumiki di, dena malempu uju. Itu penting. Makanya jenazah itu ketika sudah meninggal, dena teppai salai bawang, tidak. Jadi buka pakaiannya, kasih sarung atau kain yang bisa menutupi. Kemudian mukanya dikasih kain putih untuk ditutupi. Wedding ipasali sapa, lebih mudah sali sapa ipake, nappa talekke manipi tujunna rupanna. Walaupun boleh terbuka itu. Tapi pada saat dimandikan jangan buka, mesti ditutup mukanya, ditutup semua. Ya, lengi kian ditutukan, nappa digosok yawana. Ya ko to mappammula dio tu ipatokkongi tau matewe, nappa itenra battanna dengan pelan, nappa iradda cedde ko yana posina, aja taladde. Aja pada ko maredda anu, makkeda itu pujangan, pelan saja. Pessa-pessami dengan pelan. Ko pura iyaro, nappa tabissai pallawanganna panna lelewali, posina sibawa sulbiana. Kemudian duburnya dimasukkan tangan sampai ke sini. Makanya engka tau makkos tangan tuh. Dimasukkan sampai jari ini, gerena lima tengah. Kemudian dibersihkan di situ. Al inanu bika musyai. Nasaba iyatu duburre tattutu yawa, lobba tengana tattutu yase. Ya ko mapaccing itu rapat sendiri. Ko mapaccing ero de naga carepa, talengi apa, nappa tatutu iyaro. Pura iyaro matu, kemudian langsung tajenneki. Ya ko engka sikat gigi, tasikat isinna. Sikat giginya. Engka tu jakka, pura video matu, nappa jakkai. Engka tu didi biasa isio, engka gokko. Ya engka tu didie, tala tacci dia ro didie, nappa tapake paccingi kanukunna. Pak mega tu to, iya tu didie nala narenre bami makkua. Padahal gunanya itu adalah membersihkan kuku, tapi tidak boleh memotong kuku jenazah, itu makruh mendekati haram. Yang sekali-kali. Makanya la tacci dia tu didie nampai paccingi. Carepana kanukunna siba ajena. Ya ko mapacci manenni, kemudian itu ipassalai. Nappa idio tauwe. Jadi itu ipatokkong yase pammula dio. Kato tu tau pura pinadio te nappa napatokko to. Kah, imonri napajambang. Sitongenna itu benar, tapi juga agak keliru. Nasaba normalnya, degaga tau makkeda pura pittama dio massampo, massabu, nappa lo jambang. Ka makaleleng. Mestinya jambangi jolo, nappa lo dio to. Jadi pajambangi jolo, te nappa tadio. Kemudian sabung aga ipake dio ko to massabu to mate? Sabung cap tangan. Itu juga jadi masalah. Nasaba wattunna tu de nengka nasabung cap tangan. Mate mani nappa yaleng. Makanya itu sabung cap tangangnge kan sesanna de to nipake to. Ya bega. Mata beng. Mitauki? Ulawanna tau mate tak beto kan? Hah? Iku yasa? Sabunna idi mato malli, idi mato gosokangi, puppu mato maneng kami tau ki pake ulawanna napake sosso de tai tau. Nah. Mana mai kare? Ah, makanya ya ko iya aja na sabun cap tangan. Iya makanja sabun mandi. Sabun mandi yang sabun Lifebuoy atau apa, tapi yang paling bagus itu sabun cair kayak Dettol. Nah, tapi ya ko tania sabun cair tapake, cukup sabun mandi nappa tapaccolo. Tagoccang ko passero. Nappa taloddo waena si, tatambai si wae tagoccang. Ya ko gennani sekitar 2 liter, ya tapappisauni. Ya matu ko nadapi wettunna isabungi tau mate, iyanaro wae sabungnge taboloreng. Itu sangat halus. Makkiro. Tagoso ya aja noni ko maggoso anu ki, maddi otomatis ki, usahakan jangan buji tangan. Makko diroro, makko nakko sipakko aja. Itu ndak boleh. Karena dia merasakan sakitnya kata Nabi. Jadi itu dengan pelan. Ko pura matu makkeda mapaccini ro, de marigaga mabbicara te makkeda magani ko kena mapaccini, kena maga kena yang paccini. Apa iya tu wae sipa'na mi mappepacci, tania tu paccing. Atinna mi tau mabbissa itu nonro, iya nanti asa bissa bateng. Jadi ko mitu monro, ketu makkeda kiki nyarang aga ko mitu hanya istilah Bugis. Ya ko moni ku gosok ika makko mitu. Kemudian setelah itu tajenneki pemeng ko meloki male sukkuna. Setelah itu baru iya narona iboloreng. Nibaca ero sebagai pattutu. Kan itu lebih mudah kalau anu, Pak. Seko ni ro, Pak, magi-magi na pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Jadi saya hanya ajarkan kaidah-kaidah, mudah-mudahan ini bisa menjadi acuan sebenarnya. Tapi Ustaz, jolo sebelum nata tutu apa ya, kan ballari, apa ya, ro? Tapi kamate, teman-teman, kamate. Iya. Malasa di teman-teman kesi. Iya. Ya, malam, ya, malam ku aja nah. Iya. Nah, walau kesempatan kasih malah pencerah untuk Ustaz. Iya. Engka makkeda iyaro, ko umpama mallokko kasi aja atau kamate sesudah. Nah, imallampu iyaro, ammoni-moni kasi rukun-rukunna. Iya. Ri sesena agamata, Ustaz, engka kan merasakan iyaro to mateda, apa engka makkeda mancaji timpalangi matu iyaro sumpajai kasi na mallokko aja to masigi. Mega si mancaji fitnah, kada magi dari musuh tomatoanna, wattunna mate dari mallampu ajena. Nah, di sesena agama kesempatan pakkadaki Ustaz, makkeda wedding ga ero mallampu ajena tomatoa itu rasa mapeddi. Nah, itu sih sementara. Iya, ko ki hadis, Pak, dari lisan Ibnu Umar, Nabi melarang. Jangan. Aja lalu narekko ada kekurangan dari jenazah, misalnya malokkongi limanna karena metta malasa, iya karikinna malokko makkoe atau ajena uttuna malokko, aja tapalempui. Jangan. Jadi tawalung makir, aja tapalempui, karena itu tidak boleh. Itu penting. Maka dari itu carana, namaka gampang. Iya ko takkibuarengngi calori, taseddai tujunna iya romatu malokkong. Takkibuarengngi taseddang. Itu ndak boleh. Cuma engkami okko pikir pa napalaba untuk laisorong nalokko cedde. Kega orang yang dalam pesawat. Apa iya tu jenazah pintu pesawat itu terbatas panjangnya. Iya nadapi ni 2 meter, si 2 meter 15, dena natama ko pintu pesawat. Jadi iya tu doninna tau meloi pappesawa itu hanya 1 meter 97. Lewat dari situ tidak bisa. Maka caranya nasorong iya tu tau nappa nasorongi mako supaya tama ko tilaleng. Itu dibolehkan karena kondisi darurat. Hanya hukum doni. Karena dena cocok mappasawa, narekko dena kor. Nah, itu. Darurat. Tapi narekko engka banyak keluarga saya, Pak, yang begitu. Mallokko mutuna. Mallokko mega tau makkeda, makalilla cerita ya sempajangi mappe menre uttuna. Tania urusatta iya tu. Iya mi ko tau tuo nalokko uttuna napakedo-kedo makko na masalah. Iya ko tau mate de gaga iya tu aturanna. Nah, itu yang penting. Makanya kita harus hati-hati karena makanya namutu idio de nawedding ipalenna dengan pelan-pelan. Itu Nabi minta karena dia merasakan kata Nabi. Apalagi ko meki rakko iya jena narekko malokko itu jangan sekali-kali. Itu yang bahaya. Ini penting saya sampaikan. Nanti dia takut tenangin, Pak, karena itu kadang orang lakukan itu. Itu biasa pigau. Mega biasa nasaba makkedai, ah, rekko bani itu nama gaga. Itu tidak boleh. Itu yang bahaya. Makanya harus dengan pelan. Makanya itu kan alat yang dipakai, namunya tu pakkemma itu handu, handu alusu ladde tu ipake. Itu alusu ladde tu handu ipake mappakkemma. Karena begitu, pada itu, maka bisa kan, ijakkai ulekna, ko purai dio dengan pelan. Begitu. Jadi diurusi jenazah itu sesempurna mungkin dan sehalus dan selembut mungkin. Itu penting. Saya kira ya naro, Pak. Itu kan apa kutana lain itu? Oh iya, kamu kecil, iya. Sambungan dari itu. Iya, itu udah mana? Iya, tadi silakan. Masalah wudu, Pak Ustaz. Iya. Kan biasa makkutanangi ko bapak dan direki ku matei. Nakkeda aja mugisse ku mate naru sejendena. Oh iya. Padahal dia suami istri. Oh iya. Paham. Terima kasih, Bu. Iyaro tau matewe tidak batal wudunya. Yang batal wudunya itu adalah yang menyentuh. Paham ya? Jadi untuk orang yang meninggal itu tidak batal wudunya. Namuni ga tau gesse dena batal jennena. Iya, namo tania benena. Orang lain yang menyentuh itu bukan muhrimnya tidak masalah. Dia tetap tidak batal wudunya. Karena si mayit tidak pernah batal wudunya. Yang batal wudunya hanya yang menyentuh. Hukum batal wudu ada pada orang hidup. Makkitu. Jadi, iya ko tagessa itu de' namarigaga. Cuma dikhawatirkan ketika disentuh, kemudian ada najis misalnya melekat, itu yang jadi masalah. Yaitu ampai tau mati syahid e di dalam juang berjuang di medan perang, de' nawedding ilegga pakaianna tu pennoe dara, de' to nawedding idio, de' to riwalung, dimakamkan bersama pakaiannya, tapi de' niassempajangi. Kenapa? Karena ada najis di badannya. Mutanajjis. Nah, makanya demi kehati-hatian, nateng biasa te igessa, kada aja natakarawai, tillau doang bawang. Nah, itu. Padahal mencium jenazah itu sunnah hukumnya. Sunnah. Ya, kalau ki mita tau mate, kita bisa. Saya gurutta Kiai Haji Abdul Rahman, kini saya gurutta Kiai Haji Sanusi Baco itu saya beberapa kali cium keningnya ketika beliau wafat. Karena mulai dari memandikan sampai mengkafani, sampai mensolati pertama, mensolati kedua di Masjid Raya Makassar, kemudian mensolati di pondoknya, mengantarnya ke makamnya sampai memasukkan ke dalam lahat itu saya selalu dampingi beliau itu. Jadi di situ saya lihat betul, oh, ternyata memang gurutta itu luar biasa. Tapi Pak Ustaz, kalau masih hidup? Kalau masih hidup terbagi pendapat. Imam Syafi'i mengatakan bersentuhan kulit istri dengan suami tanpa pelapis batal wudu karena istri itu bukan muhrim. Anak itu yang muhrim. Itu bene tania muhrim menurut Imam Syafi'i. Hanya Imam Malik dengan Abu Hanifah mengatakan muhrim. Imam Syafi'i mengatakan bukan. Muhrim itu bahasa Arab dari kata mahram. Mahram itu haram dinikahi dan haram digauli. Yasengnge muhrim, iya de' nawedding ipubaine. De' nawedding igauli. Naiya bainewe, ipubaine, igauli toto. Naiya siseng nati. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan suami istri itu bukan muhrim, tapi dia adalah hakut tamlik, orang lain yang dimiliki. Iyatu ampai makkeda istri itu hak pakai, bukan hak milik. Makassara'ni ko makkero. Ini bahasa fikih, Pak Bu, bahasa fikih aku tadi kan hak pakai. Makanya tuh engka tau makkeda kita saling memiliki itu keliru. Wanita tidak mengatakan saya memiliki engkau, tidak. Nah, makanya ketika orang dikhitbah, kan begini, supaya kita mau tahu anunya. Saya sebenarnya kadang ketika kaji fikih itu juga, oh, memang ternyata ulama itu punya alasan kuat. Misalnya makin, walengngi contoh dari ke barang. Meki melli HP. Makkeda iyaro HP melo welli, wedding ipake manginternet, wedding ipake mattelepon, wedding ipake ma-Facebook, wedding ipake makkoe. Sennang ka, wah, kacocok. Siaga ellinna? 4 juta. Ya, ko purani tawari, makkeda wedding ke 3 juta. Makkeda ya wedding. Berarti ya keluarga iyaro HP we niga punna. Berarti kita yang punya itu nasaba pura waja. Tapi pakkutana sebaliknya, iyaro HP nappunnaiki? Nappunnaiki iyaro HP? Kan tidak toh. Makanya ko meka melli HP lain, kan jaji toh. Hah? Iya. Maka sama itu perempuan. Lai khitbah, idi malengi mahar, makanya kita memiliki perempuan tapi dia tidak memiliki kita. Jadi ko memang lima makkunrai lain, kan wedding. Itulah sehingga biar tidak ada izin dari istri pertama, itu kaidah hukumnya. Cuma dalam kaidah negara mutlak harus engka. Makanya di situ beda. Ini harus ditahu, Pak. Makanya wajar sekali itu dalam fikih, sederhana sekali. Nah, makanya itu. Makanya wanita itu, istri itu adalah hak utama, istilahnya hak pakai. Itu. Iya. Iya. Tapi dia suruh ya. Iya, iya. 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 Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, Ustaz, iya ko engka masalah, boleh sing alewe, to, nak contoh ale, kita contoh ya, iya, salah-salah ki. Iya. Kita bertahan karena kata mau diambil. Oh, iya, betul. Salah ki. Iya. Saat ada dalil makkada, wajib bertahan secara agama. Iya, betul. Iya. Menurut ada dalil saya baca, Iya. Fahuwa syahid. Fahuwa syahid, iya. Siapa yang bertahan dalam Haknya. Haknya, iya, dia mati syahid. Mati syahid, iya, betul. Nggak boleh kok begitu. Makkoye. Kaidah ihsan dengan kaidah hukum beda. Jadi, iya ko ihsan bicara tasawuf. Iya ko hukum itu bicara kaidah, kaidah antara sah boleh atau tidak. Jadi, iyaro nawasengnge ko haddese'na Nabitta makkeda nisseng alena tuju, tapi nasaba de name mappangewang, nalebbirengngi caurengngi alena. Pa makkeda de engka mo dalle nalenga Puang Allah Ta'ala leng. Artinya ini kaidah ihsan, ini masuk adab. Hanya ada orang tertentu yang bisa melewati itu. Tapi de, iya ko dalam hukum, de aja musoro. Iya ko hakmu, onro ko tu, wedding iya matengeng. Iya ko mate ko mati syahid ko. Ah, kan begitu. Jadi itu dalam hukum. Tapi dalam kaidah ihsan itu beda. Kan makkiro. Pada itu to malasai to, dalam kaidah hukum orang yang sakit disuruh berobat. Tapi dalam tasawuf beda memang murah. Kenapa? Karena dia yakin bahwa hadis Nabi, siapa yang sakit sehari semalam, 1 tahun dosanya dihapuskan oleh Allah. Nah, saya ko mabbura ka, de nacappu matu dosaku. Taro na malasa. Kan begitu. Makanya di situ beda. Beda kaidah hukum, beda kaidah ihsan. Makanya kalau orang bicara tasawuf itu bicara adab, akhlak, kalbu. Tapi kalau dia bicara Islam, berarti dia bicara hukum. Di situ perbedaannya, Pak. Makanya kadangkala saya juga itu tumpang tindih. Istilahnya ko to magguru fikih, na fikih mutlak, mappangewangi matteru. Tapi ketika kita masuk tasawuf itu justru ketemu. Allah. Nah, ya, makanya jangan di, istilahnya begitu saja. Kalau kita bicara hukum, ya harus dipertahankan hak. Makanya ada kalimat itu, "Qulil haqqa walau kana murran." Katakan al-haq, kebenaran, walaupun terasa pahit. Tapi, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut." Kan beda toh? Jadi itu kaidah. "Falyakul khairan," paui makanja atau makko bawang. Ya, toh? Tapi kalau al-haq, mutlak harus itu. Tapi iya ko al-khair, de ume makko bano. Kan begitu. Iyanatu nakkeda, ulawangi mammakkoe, usalake manenna. Makkitu. Jadi itu sebenarnya kaidah. Saya kira iyanaro Pak Adi, lebih di sini. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Terakhir, terakhir. Supaya penerangan itu mancaji paling sesila fakta hukum, Pak Ustaz. Sambunganna nange iyaro to matatta kasi sibawa seseratta engkai mitta malasa. Napallampu kasi ajena ro seseratta sibawa tanggapan. Dia de itu mancaji fitnah, makkeda de napakanjaki anunna tomatoanna. Magani ro sesena ro anakna mundiro hukumna ri sesena agama itu salah tomatoanna, paling Ustaz. Oh iya, betul, betul. Ya, agak dapat doang. Sebenarnya agama itu sederhana sekali, Pak. Tidak ada dosa bagi yang tidak tahu. Ya. Itu kuncinya. Ya, ya, ya. Tidak ada dosa bagi yang tidak tahu. Ketika orang tidak mengetahui, makanya sebenarnya ketupasan Nabi aja dan tidak ada pakkutanamu. Apa iya lo pakkutana ini? Artinya begini, bukan, iya, bukan ini maksud. Oh? Istilahnya ro Nabitta, engka tu tau makkutana, Pak, silellung. Kan biasa tu engka tau runtu makkotu. Istilahnya moro nakkutana topi nalellu matteru. Sehingga Nabi mengatakan, jangan terlalu banyak, karena sesuatu itu bisa halal, tapi ketika engkau mempertanyakan terus bisa berubah menjadi haram. Kega contohna, makkeda, iya garo tai manu e najis atau de? Makkeda najis. Iya ko najis tai manu e berarti anu haram yanre. Kada iya, makkeda piko lipi ko to mabbalu tai manu. Ah, pertanyaan seperti inilah yang sebenarnya Nabi larang. Apa iya ko mulellungi, wedding anu halal gaga mupaharami, nasaba muakkutana manengi. Iya ko dena muakkutanangi ka, dena mabuta taru mana kada de to namariga pada to nirissang. Akan begitu, itulah sebenarnya masuk hadis Nabi. Tapi banyak hal yang harus ditanyakan. Iyana makkeda mallellung matteru to. Jadi kan mega di to asu. Ya selera makoro. To? Asu ya selera makoro. Iyaro asu kan najisi. Ibalu de nawedding. Sininna ellinna tette mancaji haram. Yako sele pada-pada mui. Berarti haram. Iyaro bakoro ko haram mutanajis atau de. Yako mutanajis berarti de dipake majjenne. Itu jadi masalah. Pekko niro. Dan inilah yang banyak masalah di umat. Tapi mega tau de nabahas itu. Magi namakko tau panrita nasa. De to ka makkutanang. Eka makira. Karena jadi masalah ini. Makanya saya itu, Pak, punya hukum sedikit. Maka de, iya ko engka bakoro, engka sutta melo nala te, nami malengi bakoro, talengi di 10 sabbu. Makkeda, tabe, tapabelika tu bakoro. Talani asukku, tapi tapabelika tu bakoro. Dengan dibeli dengan harga